Tini bu gosana kenaka mandai go auto sok sai doka au jeng report mai tongo obhai jodi konti dongklai jeng bisi dai singla ani strai rok dai singla jeng peaceful khlai jeng democratic movement jeng buklai nai hambai jeng wanda kaca segang go sini mandai hatiwo sini khoroksa takuk ni auto kami thangjaka auto borok saing saing borok tera jaga waling dugano sunam latino borok khamjaka khamjak mati sini borong gonang Sar Nebar Kumar bo haino si paramathona silsa woi abo haike gojok sarmoni bagai jeng tini press meet makhaika awon bagai sini Sar Nebar Kumar abo hairo gojok babir thani mane ab khub jaya next bo hai kaham detail dipunai abo hai rok Facebook theke sanai sini public rungthanibo abo hai horoni ingo abo hai rok ta khaitung hnoi ang ask sawoino taisa ma satai klayo sini mande area ba onidiki jaga robo jeng tabama jaga sisa hoi tong sin Sar Nebar Kumar jomatia collection khaimana tei isibrok tei khai honi sing khnai tong kintu abo gojok abo sini tibramo thani sarai rok jibona abo hai khaya jeng abo rokno sing tei nai sing sotroko ma tongnai jina abde hai khai to hake jeng boron bagai ubujukto sasti marlaina ini mandai tibramo thayu ningre bas kamo fainin nakha tamni himale sing tini kaisa di poro IPF tirone bongi monti ugo press meet khlaimani nukha press meet nukja khaje mande tini di poro kaise gotna goti mani tu gotna hangai tini di poro auto kaisa khamga mandayo auto khamani karonati IPF rok sagate abo tibramo tharo khangai abo sogiri nai abo totally mitha gotha ba abo chaya ko tamni gai saiman jaga ja auto tini kaisa dugano welding dugano well khainani bagai rijak kamone auto well khlai poro auto ni welding khlai jong pro ba jangla de jong pro auto aje welding khamni hor bujang ma bai ba spark ma bai sha auto hor khami thangsiu ngai auto dai se CNG plus petrol ni sing saiman ka tai auto hor ro nangmani pore ko fire service ko banya lekha tai lupuro asaga je kana gini tongna jotono sak bacha laye niji ko laye kana gini balting bai tui thumui horma makhala kok sarang naima kok haise jeng saimano tabuk je jini IPF jini Sar Nebar bo to kaisa government ni minister tribal welfare and forest minister tai bro government tong bor hai bor judi no oma haike kok saga hangai bahike bot hangai bo judi no sanani no hangai bo taisa ka hangai information nawoi ba facts no check lagi hangai chakmu lejeng mandani tibramo tharo kha khlaida bo tabu judi no bono to kaisa follow khalani bini follower to bono borong mani ner to bor hai daito ganang borok judi no om haye kok sangai borok hoy horni ungu ba borok misli nungi man amni bagini angor no sanani musumo borok bus kami dino om haye directly blame ta khaidung tibramo thana ba kemana thana bor bile facts check khaini into apni bore koyta comment dana into obno jung belekheno kha hamia jano bo ba jung obno belekheno charjaglia apni bagri jung okok tini bus kamo manra kha lugoro ni bus